Чынахты ялзенче вара коронавирусран мылле сыхланащы. Хереш выходзенче чирпергене пыхынма шомылы. Кунберге Алексей Енейкин каласа гыдардать. Узал вирус рансыхланса килде булмалы ергезене уйрымах вачинзене бұхынма идаша. Урама тухманны гынамар, хына верледе бұхма юрамаст. Шапла елжі краенінде аслы была Димеш ялінде бұрынаган Ирина Ермакова шырде билік шылхи юбилейне кетсе елжі. Малданласа шаккуна ешлымыну гызымбе уявлама балыртны вол. Хышперинбе нумайранба гурза галашман. Анжақта узал жербе жиғынны ларудырова була, тыван әзімбе піргері герез авынма май келмері дед хизеплі вады. Сумлы юбилее пірле бұрынаған херебе гына баллы дума дивіне. Ебеден сағын затта сетірім, анешер билік тұлданшы, мұңғын адет сейілді мір, анжақта ха юбилей тұлаймас бірға, ну, кшандамызан баллы бұлеха. Урамзинче чынны бехте ытты жүхне хибе данлаштарзан шин шукпа берех. Лавкана келеген зенеде маска дұхынма айдашы. Ку ахалден мар, районда коронавирус пачерлені вун вижжі жинна балыртна. Вируза мускавра ішлеген зем илзе келіні. Мускавран келіні зем бізем пиллігін бұлны. Вот, пірі келіні семінде пилік жинна чирдертіні. Тебір мускавран келіні, тебір визе жинна чирдертіні. Вот, сағынбек, шуде бұры вун визе. Візінчін тваттышне сипленме шубашкара елзе гайна. Иттызем келінже ларашы. Чире малалла сарылма барасмар дезе, елжіктіры хэнже ширып ергезем ежынна. Районда енді шак самоизоляцине ергене пухнастені бе жамбеге коронавирус чире анзарылдыр дезе. Марду ехінде оперативлы штаб ергелезі хуны. Елжік район администрацине ежынын бейгілі жүлін. Жамбеге мобильный группы зем. Эшлесі пуры районда твады мобильный группы. Шамбегех, вишемеш апрельден вара, шак перечин алегеге деген тірлерен организация зем ішлемес. Шамбегех, вуниге кафе бе столу зем хубынны ішлемес береде, утмыл бір суды үлі магазин зем, вунзагыр шкул ішлемес, аллы двады культура учреждения, шак предприятия енді бізене кашни кунах мобильный группы зем тараслезе дырашы, шамба халғы цағалашын. Шак самоизоляция ергелзене чынақта пахынмала, хамыр ішінде дымазан, шак терес ішіндерме зевор болады. Пушлық сем үйтініне халық пахынма дыражад. Сылдавзыр урамма тухмаст бірдеші жінзем. Ішпек аймалы бұлзанда азырхану ергезем пурин жінде пір. Маска зыр ништада тухман. Пурнеде маска ба жүремесі нешін мән жіндезен. Шак тере сарылма парасмартчы хамыр районда да өтесірдеде. Үтті райында да лару дұру аптырамалла мар. Халық вируза сарылма бамалла мар рене лайығын ланад. Құтранситлен ұрамала дұқсабаған да ұрамалада халық кейде шүкі күрмаш. Жәмбек келді қарап бір, телевизор құрап бір, кезен қажат бұлап бір, радио үйліп бір әнді ұрамақ дұқса жөмен. Үтті жүхне жәмбек ергене бірі ялғалық әнді. Сыт барат пуштарма кезен, шан жоқ не бірі дұқса кірешті, онда дожы маскызын бе жүріші. Май бұн бір мүрстен тебірі қаланды, шан чын бұна пірінді. Чыттай тереді? Чыттай тереп бір, ну май юлмар бейді. Чувашенгаларым Вали Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.